Hiti vekin caan ṭha sunglawi in pektu Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Cule himi Thuthang Ṭha Tleu channel ah caan hmang thei dingin caan in pektu hruaitu upa pawl hnenah tla lungawinak tampi ka nei timi kha hmaisa bik ah sim ka duh. Tuni ah nu le pa le fale pawl pehtlaih awknak hrangah Pathian thu le hla thawn ziangtin si kan kaihruai ding, innsungsang ah nu le pa le fate karlak ah a harhdammi pehtlaih awknak ziangtin kan nei thei ding timi te hmangin thazaang laktlangnak kan nei ding. Hmaisa bik ah Baibal ka siar ta ding. Kuatkhat Korin a tumpi 13, a fate 4 in 7. Duhdawtnak cu a thin a sau ih mi zaangfah a thiam. Duhdawtnak cu mi a iksik lo, tluang a khawng lo ih a puarthau fawn lo. Duhdawtnak cu nun hleihlong in a nung lo. Amah ih zawn lawng a ruat lo. A thin a tawi lo. Cule tisualmi parah thincing a nei lo. Duhdawtnak cu thil ṭha lo parah a lung a awi lo. Asinain thutak parah a lung a awi. Duhdawtnak cu a bei a dong dah lo. Ziangkim a zum. Ziangkim a beisei ih ziangkim a tuar thei. Kan siarmi Baibal catlang parah Pathian in a thar in thluasuah malsawm in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Duhdawtnak le zaangfahnak thawn a khat ih kan nunnak lam in hruaitu Bawipa, na hming kan lo thangṭhat. Tuni ah Baibal sung ih nangmah ih in simmi le in zirhmi vekin nu le pa le fate karlak ah a harhdammi pehtlaih awknak kan nei theinak dingah ziangmi pawl kan tuah a ṭul timi thu thawn thazaang kan pek awk dingmi ah nangmah in thluasuah malsawm pek hram awla nangmah run sunglawi hram aw. Jesuh Khrih na hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Simi tu ih Baibal cang kan siarmi kha sau deuh in kan run siarnak cu ziang ruangah a si ti si le cu tu kan sim tikah, himi Baibal cang ih a simmi vek hi, a simmi vek tein a sangsang tein kan feh ding ih, cu ṭheh le Baibal cang ah Kuatkhat Korin a tumpi bung 13 cang 4 ihsin cang 7nak ih in sim duhmi hi innsungsang tinkim hrangah a thupi bikmi hrampi a si timi te kha hmaisa bik ah sim ka duhmi si. Hinah ah duhdawtnak a si a ti. Innsungsang timi cu Pathian in leilung tlun minung pawl hnenah in pekmi laksawng lakah a sunglawi bikmi cu innsungsang hi a si. Cule khami innsungsang ah a sunglawi bikmi laksawng in pekmi lala cu ziang a si ti le cu fate pawl an si, fale pawl an si. Salm nambat 127 a fate 3nak ah tla kan hmu thei. Ziangtin a um ti si le cu fate cu Bawipa ih laksawng an si, amah ih malsawmnak an si a ti. Leilung tlun ah thluasuah timi le malsawmnak timi hi a phunphun in kan rel thei, an rel kan thei cio ko ding. Asinain Baibal ih in simmi laksawng, malsawm, thluasuah timi ah a tel ringringmi cu fate a si. Himi fate laksawng in pekmi hi ziangtin si kan kaihruai thei ding, ziangtin si kan tuamhlawm ding ih, ziangtin si a harhdammi Khristian innsang kan nei theinak dingah kan tuah ṭulmi si timi hi zumtu nu le pa, u le nau pawl in nasa takin ruat in zuamtlang kan ṭul ti hi ka thinlung ah a um zetmi a si. Khami hrangah a thupimi phun li in kan rel tlang ding ih, a pakhatnak ah cu ziangmi si ti le cu innsungsang ah a thupi bikmi hrampi kan ti pei cu ti, a hrampi foundations timi hi ziangmi si. Innsang pakhat ah foundations cu duhdawtnak a si. Cumi duhdawtnak kan timi cu Kuatkhat Korin bung 13 cang 4 cang 7 mi tu ka siarmi sungah tla kan rel zo. Duhdawtnak cu a thin a sau, duhdawtnak cu a thin a tawi lo timi vek pawl kha ti. Cumi vek pawl kha kan theimi a si ih, duhdawtnak a um lo a si le cu innsungsang ah nu le pa in fate a duhdawt ko nain fate in nu le pa duhdawtnak a thei thiam lo. Fate in nu le pa a duhdawt ko nain nu le pa in fate pawl duhdawtnak an khansa lo, an thei thiam lo a si le cu, himi innsungsang ah karlak ah pehtlaih awknak a hnget khoh ding a harsa zet a si. Pathian nih nu le pa pawl cu fate duhdawt dingin ṭuanvo a pek, fale kilkhawi dingin ṭuanvo a pek. Cuvekin Efesa tumpi 6 a fate 1 ihsin 4 tiang kan siar a si le fale pawl khal in ṭuanvo kan nei. Cucu nu le pa upat ṭihzahnak kan nei ding hi a si. Nu le pa upat ṭihzah cu Khristian ṭuanvo a si ih a ṭhami a si fawn a ti. Curuangah himi ah mah le ṭuanvo ciar kan nei ih kan theimi kha kan nei a si le cu, a harhdammi Khristian innsang kan dinsuah thei ding, kan dingsuah thei ding timi te kha tuni ah ka sim duhmi a si. Cun ah a hrampi cu duhdawtnak ti kan rel zo. Sile cu himi duhdawtnak cu zumtu a si lomi pawl nih tla an nei si. Zumtu a si lomi pawl innsungsang tampi pa a si hnuhnu, nu a si hnuhnu cu fale hrangah ziangvekin an nun an thap awk ngam, ziangvek duhdawtnak an nei timi cu zumtu lo kiangkap ah tla tampi kan hmu theimi a si. Asinain zumtu pawl karlak ah ziangmi si ṭuanvo tumpi nu le pa in kan nei bet, Baibal in ziangmi in sim kan ti a si le, Daan Peksalnak a tumpi 6, a fate 6 ihsin 7nak kan zoh a si le cu, kan fale te pawl hi Pathian thu le hla thawn, Pathian ṭongkam thawn nundan dik le nundan ṭha zirh ding ṭuanvo kan nei a si. Nu le pa pawl nih fale pawl hi Pathian ṭongkam, Pathian daan thlun ding, a sun a zan in an to ah siseh, an ding ah siseh, inn sung ih an um ah siseh, inn leng ih an um ah siseh, khuinahnak khalah fale pawl ih hmuh ding le thei ding le cingken dingin zirh ding kan si a ti. Sim duhmi cu Baibal ṭongkam tuni ah ka sut duhmi cu fale pawl leilung tlun fimnak thiamnak an nei theinak dingah nu le pa pawl ziangmi kan tuah. Zing an tho ihsin ca tlawng an kai theinak dingah ti hele chet kan ti, sum le pai camin hna kan ṭuan, kan hawl. Cu ṭheh le tlawng ṭha ṭha ah ret kan duh, tuition kan ti. An fimnak thiamnak ding hrangah cu uimi zianghman kan nei lo. Himi an fimnak thiamnak an nei ih mi pitling an si tikah ziangmi si a netabik ah nu kan beiseimi, aw, mi hmaiah mithmai ṭha an ngah ding, innsungsang ah siseh, cule khualak ah siseh, khuatlang ah siseh, cu lawng si lo, nu le pa tla nih nikhat ni ah in cawm thei ding ti beiseinak kan nei si lo maw? Sile cu an thlarau nun teh timi kha zumtu pawl nih kan ruat dingmi a si. An thlarau nun ṭhangsonak ding hrangah an nun an thlarau vaivuan loin a sersiamtu Pathian hnenah a thleng salnak dingah ziang si kan tuahsak. Nu le pa pawl nih fale pawl leitlun fimthiamnak kan suah vekin tuni ah an thlarau hrangah ṭuanvo neitu kan si. Kan fale thlarau nun pitlingnak dingah evangelist pawl nih ṭuanvo an nei lo, pastor pawl nih ṭuanvo an nei lo, Sunday school siasiamah pawl nih ṭuanvo si lo, a hram bik, a thupi bik ṭuanvo neitu cu nu le pa kan si. Curuangah nu le pa pawl daithlang ngah lo. Kan fale pawl duhdawtnak kan neimi a hmaan ko, asinain cumi duhdawtnak kan nei lawngin a tawk lo. An thlarau nun a pitling ih a ṭhangso ih a sersiamtu Pathian a thei ih leilung tlun ih a nun caan a cem tik khalah a thlarau nun vaivuan lo tein lamzin dik a hmu ih a sersiamtu Pa Pathian hnenah a hruaisuak theitu ding kan si ding khi a thupi tukmi a si. A hmaisa bik foundation cu zumnak, duhdawtnak, Pathian ih ṭongkam a si timi kha hmaisa bik ah sim ka duh. A pahnihnak ah, sile cu himi kan nu le pa le fate pawl Pathian thu thawn kan kaihruai zo ti duhdawtnak tla kan nei. Cu ṭheh le zumnak pitling dingin tla kan kaihruai zo va si le hmanah leilung tlun ih kan nun sun caan tawite ah a harhdammi pehtlaih awknak kan nei theinak dingah cu kan tuah dingmi thilri tete a um. Ziangahtile tulai san ah cu san kha AI san a si zo. Hlanlai ah cun ti technology san a si ti kha kan ti ih IT san a si kan ti. Sinain tu cu AI san a va si lala. San khi, san tiluan khi a cak tuk tikah nu le pa tampi in kan dawi suak thei lo kan fale pawl. Innsungsang ah nauhakte kum 3 kum 4 hmanah amah tein phone a nei, amah tein tablet a nei, iPad maw an nei. Innsang pakhat ah minung pasarih an um sile technology thilri pawl cu pasarih pariat lai maw um tivek pawl san kan si thlang. Khatikah kan fale pawl thawn caan kan pek thei lo vivo. Phone in hna kan ṭuan, phone kan biak, thil hna kan ṭuan, kan fale pawl biak man lo, a curuangah phone kan pek, phone thawn an buai ve. Fale pawl nih tla nu le pa an biak man lo ih, nu le pa pawl nih tla fale pawl an biak man lo. Cutikah pehtlaih awknak kha a hla vivo, a hla vivo, biak awknak a mal vivo tikah theithiam awknak khal a mal vivo. Curuangah zumtu Khristian innsungsang pawl nih cun ziangmi pawl kan tuah ding a hmaisa bik ah nu le pa in fale pawl hrangah caan kan pek ṭul. Mitu ah duhdawtnak a thupit dan zia kan sim zo. Fale pawl nih nu le pa duhdawtnak a thei theinak kan ti ding, love language kan timi maw? Duhdawtnak, nu le pa ih duhdawtnak fa in a thei thei dan a thupi bikmi cu caan peknak a si. Ka lo duhdawt tuk, ziangtluk na ti, a ṭulsammi ziangtinkim, na ṭulsammi ziangtinkim ka lo tuahsak, tin na va ti hmanah na caan na pek thei lo asile, na fa in nangmah ih na duhdawtnak a thinlung takin a theithiam thei lo ding timi te khi tuni ah kan theithiam ṭul a si. Curuangah nikhat ah nazi 24 a um, ziangtlukin kan buai asile hmanah Pathian hrangah caan kan pek ṭul, cumi leilawngah kan pehtlaihnak a ṭha ding. Cuvek thotho in kan fale thawn kan pehtlaih awknak a fek ding, a hnget khauh dingah cu nu le pa pawl nih fale hrangah caan kan pek ve ṭul. ka fa hrangah, ka innsang hrangah caan ka hmang ding timi caan te kan nei ṭul a si. Cule fale pawl a pahnihnak ah ziang si ti si le cu caan kan pek ṭheh lawng si loin fale thawn biak awknak, communication timi kan nei a ṭul. Cumi communication cu ziang vek si, thinlung takten thinlung hmu ko in biak awknak hi a thupi tuk. Ziangah minung kan si si, mi hrekkhat cun ṭongkam an thiam, mi hrekkhat innsang cu ṭongkam mal a um thei. Cumi vek pawl cu ziangtin si kan tuah thei ding? Khami nu le pa in kan ṭong mal a si khalle, hi cu ṭong malmi ka si. Asinain himi cu ka lo sim duhmi cu cuvek a si. Ṭong lo rori in fale pawl hnenah kan um dah lo. A ṭulmi cu kan ṭong thotho. Curuangah fale pawl kha kan biak awk tikah thinlung hmu te thawn biak awk theinak dingah a thupi tuk a si ti kan thei thei. Jeim a tumpi 1 a fate 19nak ah ziang a ti? Curuangah u le nau ka lo sim duhmi zozo khal thutheih duhnak lamah cun a rangmi si uhla, thinhengnak lamah cun khulfungmi si uh, tiah Baibal nih in zirh. Cumi ziang a ti thei ti si le cu nu le pa pawl nih fale pawl kan kaihruai tikah kan fale pawl hi upatnak thawn biak ding kan si timi te kha theithiam ṭul. Cumi ruangah, ziang kan ti pei, upat tuknak ti vek i si loin, innsungsang ah ziang vek kan si, kan dinhmun cu ziang vek te a si, ziang vek harsatnak kan nei, Pathian hnenah ziang vek si thla kan cam tlang ṭul timi kha upa pakhat le pakhat thu rawn awk vekin kan fale te hnenah tla rawn awk i thla cam tlang ding kan si. Cu lawng si loin kan fale pawl kan biak awknak le hmun khat i kan hmang tlangnak cu innsang thlacamnak, innsang i maicam te nei ding kha a thupi tuk timi kha a pahnihnak ah sim ka duh. Cule Khristian innsang nu le pa le fate pehtlaih awknak hrangah kan tuah dingah a thupimi pathumnak cu ziang a si ti si le cu duhdawtnak thawn nunsimnak. Zozo khal Baibal nih nunsim ding a ti. Nunsim ding a ti tikah, cumi nun kan sim tikah duhdawtnak te thawn kan sim le lawngah, kan nunsimmi fale pawl nih an theithiam ding. Fale pawl nun an sim a si ko nain fale pawl nih hi cu ka pa nih in ngaih lo ruangah in thawi, in nunsim, in thawi men ti vek men lawng si loin fumfe zetin duhdawtnak thawn nunsim ding kan si. Thuṭhimnak ah innsungsang ah sikan kan nei cio. Cumi sikan kan neimi tla kanmah kuhrai in, kanmah rori in kan thlun thei a ṭul. Fale pawl phone tham tam lo ding tin kan ti si le cu kanmah tla tham lo caan te nei i tuah zuam thei ding kan zuam ṭul ti vek tete pawl maw? Cumi ṭheh le ziang a ti ti si le cu fale pawl nun kan sim tikah Baibal nih funghreu hmang uh a ti ko. Funghreu hmang i nun kan sim a si le hmanah ziang ruangah nun kan sim? Kan duhdawt ruangah himi vek nuncan ziaza amah si loin a nuncan ziaza siami sawn kha rem dingin kan sim awk a si timi te kha biak awknak te nei ding a thupi tuk timi kha, a pahnihnak ah sim ka duhmi si. Cule, nu le pa le fale pawl pehtlaih awknak hrangah in dawnkham theitu an um. Cumi in dawnkham theitu pawl cu ziangmi a si? Mitu i kan simmi caan pek thei lonak pawl a si. Caan kan pek thei lo si le cu kan fale pawl mitṭhep kar sungah an ṭhang vivo ding. Cu ṭheh le an upa ding tikah kanmah nih kan biak duh tikah hmanah anmah nih in biak man nawn lo ding. Curuangah kan neimi caan te ah hin fale pawl hrangah caan kan pek ding. Cumi ṭheh le fale pawl hnak i thupi sawn in thil dang zianghman ret lo dingin kan zuam a ṭul timi te kha kan thei a ṭul. Cumi ṭheh le ziangmi si ti si le cu innsungsang buainak, ziangvek innsungsang khal buainak kan nei cio. Himi buainak kan nei tikah nu le pa cu ṭuanvo a si tiin kanmah lawng phur loin kan fale tete pawl kha thlacamnak te thawn kaihruai dingin Pathian hnenah harsatnak kan tong hmanah Pathian kan nei so kho timi te zumnak lam i an hngetkhohnak dingah nu le pa pawl in harsatnak kan tongmi tete pawl tla hi fale tete pawl hi kan sim thiam ding i kan kaihruai thiam dingah a thupi nasa. Curuangah a netabiknak ah lo theih lo i a ṭulmi cu fale pawl kan duhdawt, fale pawl nun tla duhdawtnak te thawn kan sim, ṭha tein Pathian thu le hla thawn, Pathian ṭongkam thawn kan kaihruai. A si hmanah harsatnak timi le thinharnak nu le pa kan sinak in kan nei thotho. Cumi pawl hmuahhmuah ziangtin si kan phisin ding, ziangtin si kan tuah ding a ti, kan ti a si ahcun Jeremiah bung 29 cang 11nak ah nan hrangah tumtahnak ka nei a ti Baibal nih. Tumtahnak pakhat ciar nu le pa hrangah tla tumtahnak a nei i Pathian in fale pawl pakhat ciar ah tla tumtahnak kan nei. Kan fale pawl leilung tlun an nun sungah limit te lawng, ziangtik in ziangtik caan te lawng, tlawng an kai sung te lawng maw kan kaihruai thei. Cumi hnu i an nun zalam tluan hrangah nu le pa in kan kilkhawi ringring thei lo. Cumi kha fale pawl i nun ah khin na nun lam tluan a lo kaihruai theitu ding le nangmah hrangah tumtahnak ṭha bik neitu cu Pathian a si timi te khi kan sim ringring pei uh. Ziangahtile nu le pa cun kiangkap kiangah kan um ringring lo thei, kanmah tla thi thei na thei kan si. Asinain ziangtik caan khalah beidong lo tein in kilkhawi ringringtu a nung Pathian kan nei timi kha fale pawl pumpak ciar pakhat in an theinak dingah nu le pa pawl nih kan zirh a ṭul. Kanmah nu le pa hrimhrim khal in kanmah phurrit a si lo. Pathian nih himi phurrit, himi lamzin hi in fehpi a si tiin thei in Pathian kehram ah kun in Samson ih nu le pa vekin maw, Manoah te nupa in Samson Pathian nih a pek tikah, "Bawipa, hi na fa hi kannih cun kan kaihruai thei lo, nangmah in kilkhawi dan in zirh aw," tiin Pathian kehram ih an kun vekin leilung tlun harsatnak lakah Pathian a rinsan theitu kan si theinak dingah Bawipa kehram ah kun ih thlacamnak thawn kan feh tlang ding kha a thupi ngaingai. Nu le pa pawl, nanmah lawng nan si lo, Bawipa in in dinpi timi te kha a netabiknak ah sim ka duhmi a si. Himi thu hmangin nu le pa siseh, fate pawl siseh, an karlak ah Pathian a duhmi, Pathian ih duhmi pehtlaih awknak hngetkhoh kan nei theinak dingah mah tein a cang thei lo, kan zuam a ṭul, napin kan zuam a ṭul. Leilung tlun tisa hrang lawng si loin thlarau lam an pitlingnak dingah caan kan pek ṭul, kan tuah ṭul mi a tam tuk timi te kha theithiam in, Pathian kehram ah kun in Pathian rinsannak thawn a zuam tlangtu kan si theinak dingah Pathian in thluasuah in peksak hram seh. Amen.